Haleluya. Mwaramutse amahoro. Mumeze neza. Mwanishimye. Ijambo ry'uno munsi, umutwe w'ijambo ry'uno munsi nawise ngo rester branché. Siko. Mu Kirundi ni mugume mucometswe. Amen. Mu gatondo navuze nti amatelefone yacu turayacomeka kugira abe chargé aronke umucanwa kuko yatabaye chargé ntashobora gukora n'est-ce pas? Ariko iyo telefone imaze kuzura umuntu arayicomora amakayikoresha ivyo akoresha gushika abonye yuko batterie yasubiye kuja hasi kuri 10% canke izimye akavuga ati reka nsubire ndayicomeke siko. Ariko navuze nti biratandukanye na twebwe, biratandukanye n'ubuzima bw'umukristo siko. Ubuzima bw'umukristo Imana ntitubwira ngo nube branché ngo bishitse kuri 100% ucuba des branches siko. Twebwe duhamagariwe kuguma turi branché umwanya wose. Amen. Mu bisanzwe kirabujije baratubuza gukoresha telefone iri kuri charge ko biri dangereux ko ishobora guturika canke sinzi urumva. Ariko twebwe nk'ubwoko bw'Imana duhamagarirwa gukora ivyo dukora vyose tuguma kuri charge. Nta mwanya wo kwideconnecta dufise. Amen. Rero abantu barakunda kuvuga ngo tugira umwanya wo kuja mu mpwemu ukibaza iyo babaje bava. Kandi bakavuga ati turahejeje umwanya wo kuja mu mpwemu ukibaza ko basubiriye mu mubiri siko. Ariko mu bisanzwe twebwe ijambo ry'Imana ritubwira ngo tugume turi branche. Amen. Yanda basomere verset muri Galate Abigalatiya igice ca 6 murongo w'indwi n'umurongo w'8 haravuga ngo ntimuzimire ngo Imana yo nticokogwa kuko ico umuntu abiba cose arico azokwimbura ngo ubiba mu buryo bw'umubiri azokwimbura ukubora mu mubiri ariko uwubiba muri mpwemu azokwimbura muri mpwemu ubugingo. Amen. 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 Ngo ntimuzimire mu gifaransa bavuga ngo ne vous y trompez pas mes chers, on se moque pas de Dieu. Iyi verse mu bisanzwe irakaza siko. Cekera naranga bavuga ubutumwa baza kuvuga ibintu bikaza tangu ibintu by'ukunteroriza no kuntera ubwoba nacanja muri mode avion kugira sinsuye kukumviriza. Rero objectif yanje uno musi sugukara ariko nugutora ubwenge buri muri iri jambo kandi nukutora kubazanira inkuru nziza iri muri iri jambo siko. Haro n'iyindi iri muri 1 Corinthiens 15:45. Iri jambo rero riratubwira ngo ne vous y trompez pas mes chers siko. Ni nko sinzi gane novuga sinzi kari avertissement sinzi kari kuguhanura sinzi kari kukuburira sinzi kari kugukangura sinzi kari basi kugucira gace siko. Bikavuga ngo ne vous y trompez pas mes chers. Kubera ko bavuga ngo ne vous y trompez pas mes chers nuko ari ibintu vyoroshe ko tuvyihendako siko. Nuko ari ibintu vyoroshe ko twibwira ikinyuranye n'ukuri tukavyihendako siko. Tukibaza ngo ntituri obligé kuguma turi branché ku Mana, ntituri obligé kuguma ducometswe siko. Ariko iri jambo rivuga ngo ne vous y trompez pas mes chers, on se moque pas de Dieu. Quelque part ndavuge mu bundi buryo ne t'y trompe pas, ne vous y trompez pas. Buriya uwo wimoka si Imana kuko burya Imana nta wimoka de Dieu siko. Imana ni Imana, Imana guma ari Imana, Imana iraganje, Imana yaremye vyose, Imana ni Imana nyene. De toute façon ntushobora gutrisha avec Dieu siko. Ariko igihe uba uri kuribaza kutrishije avec Dieu sans t'en rendre compte uri kutrisha avec toi-même. Muravyumva? Uri kutrisha na wewe kandi ni nkuko novuga nti Imana iraguhebera, Imana iraguha umwanya siko ugatrisha siko gushika
udécouvre canke ubonye ko de toutes les façons gutrisha kwawe ntaho kwagushikanye. Hama ugaca ugaruka uciye bugufi ukavuga uti Imana nyereka ukuri kwawe ndagukurikira. Siko? Rero iri jambo riravuga ngo ne vous y trompez pas mes chers, on se moque pas de Dieu. Siko? Ngo ico umuntu abivye nico yimbura. Siko? Ngo ubiba mu mubiri. Siko? Mu gifaransa bavuze ngo l'homme livré à lui-même. Siko? Canke ngo l'homme livré à sa nature. Uravyumva? Umuntu abaho selon sa nature. Siko? Ngo ubiba mu mubiri yimbura kubora. Ariko bikaca bitubwira ngo ariko ubiba mu mpwemu yimbura ubugingo. Amen. Amen. Ikintu ca mbere nshaka guclarifia ni ikihe nuko no munsi yo tuvuze ngo abantu bari charnel n'abantu bari spirituel, yo tuvuze ngo abantu bari mu mubiri bagendera mu mubiri gusa n'abantu b'impwemu, twebwe mu baporoti novuga ngo twarabizimiyemwo ivyo twita ngo ab'impwemu, tuzi ngo n'abantu b'abasenzi baguma basenga. Siko? Ngujya ngo ari mu mugwi w'abasenzi. Rero ngo n'umuntu w'impwemu. Aho nganda kubwire ngo nta kintu gitangaje nk'iyo ubonye mu mugwi w'abasenzi abantu bari charnel bariyo. Muravyumva? Rero ngira ndakubwire ngo iyo Bibiri ivuze ku muntu w'impwemu n'umuntu w'umubiri, hari abantu benshi bari ngaha aya namira bivuga mu gatondo, hari abantu benshi bari ngaha bababwiye ku bantu bari charnel canke b'umubiri, uzova ngo yego shango natwe ngo turamufise muhiri wacu. Mufisende. Ya ngo turafise umwana w'ikigaba yatunaniye. Ngo turafise umwana w'ikigaba yagize gutya nawe. Aho ngenda ndababwire ngo sivye ijambo ry'Imana rivuga, ijambo ry'Imana ririko riravuga abantu b'umubiri, abantu bari charnel, nukuvuga ngo nabantu babayeho selon nature yabo. Siko? Babayeho mu buryo buri naturel. Muravyumva? Rero abantu babayeho mu buryo buri naturel, si wa mwana akora amagafe, si wa mwana yabananiye, si wa muonkle wanyu w'ikigaba w'imboregwa etc. Ariko nagira mvuge ngo muri aba bantu bazima mubona ngaha bicaye bisoneye, bambaye neza, bambaye cravate, bambaye imvutano, babashinga ntahe, babapfasoni, bavyuka mu gatondo bakaja ku kazi, babeshejeho imiryango yabo, barondera ingene ibaho, bakarera abana neza mu mico yabo y'ikirundi, yisoneye etc. Muri aba bantu hariyo abantu benshi cyane gose bari charnel. Kuko Bibiliya iyo itubwiye umuntu ari spirituel, ntimwibaze ngo hari ikindi iri kiravuga. Siko? Bavuze umuntu ari charnel, bavuze ngo umuntu abaho selon sa nature. Siko? Rero twese ugiye kuraba mu bisanzwe tubayeho selon nature yacu. Je mbayeho uko nakuze, mbayeho uko narezwe, mbayeho ivyo nakuze numva ko ari vyiza n'ivyo numva ko ari bibi, mbayeho mu vyo muhiri wacu bakuze bemera, mbayeho nkurikiza imico n'imigenzo y'abandi. Muravyumva? Mbayeho nyene tuzi ngo umuntu arakura kuza agacagira gutya na gutya agakurikiza nibi akagira ukudo kukumva sesa nibwo buzima busanzwe. Muravyumva? Ariko uravye abo bari spirituel muri Bibiri tubwira nabo barafite aho bakuriye n'imiryango yabo n'imico n'imigenzo yo mu gihugu cabo, kandi hari abantu benshi bayikurikiza, babayeho bafite indero nziza, bafite ingeso nziza etc etc. Siko? Ariko hakujya y'aba bantu hari abandi bantu bari babayeho batabayeho selon ivyo vyonyene, n'abantu bari babayeho bari en contact avec Dieu, n'abantu bari babayeho bari en relation avec Dieu. Rero babajije ukungene babayeho, ivyo bariko baragira, ubuzima babayeho, ntibariko babaho ubuzima bwari bwo bwose. Siko? Hariho nk'igihe bamwe bari babayeho bavyuka mu gatondo bakaja kurondera akazi, bakarondera ico gufungura, abana bagakura buhoro buhoro bakitega kuzobasohora, bakaba babayeho mu mazu bubatse bagize iki. Ariko nko muri ico gihe hari umugabo yitwa Noa yarabayeho nk'abandi bose. Ariko hejuru y'ukubaho nk'abandi bose bamwihweje bagasanga afise akandi kazi kari ruhanda gumakora, aramaze des années et des années yubaka ubwato. Ubwo bwato ntari kabwubaka uko ariko kose, ari exigeant. Urumva n'uwo shaka kumufasha aravuga ngo ya ivyo biti muzanye si ivyo nteza gukoresha ibi biti. Ari exigeant ariko yubaka ubwato. Me umuntu wese akamuraba uko yubaka ubwato bw'iki, ushaki gusa umugambi uwuhe, ugira uje muri ocean, ugira voyage, ugira iki. Ariko uwo mugabo akavuga ngo hejuru y'ibi mubona, hejuru y'ubuzima busanzwe, hejuru y'ivyo abantu bose bakora, ndiko nubaka ubu bwato kubera Imana yambariye kubaka ubwato.
rero iyo tuvuze umuntu ari spirituel ndashaka kukubarira ngo si kuvuga ngo ufite ingeso nziza ngo nta magafu uri kurakora ngo no sivyo bisigura. Iyo tuvuze umuntu ari spirituel ni umuntu ari kabaho selon direction y'Imana, ni umuntu ari kabaho selon icimana ikiramubarira, ni umuntu ari kabaho selon icimana ikirahumekera ubuzima bwiwe, icimana ikiramwinspira. Rero uno munsi wewe ukwiriye kwibaza uti mbega jewe mbayeho selon l'inspiration de Dieu canke juste ndamushinga ntaye mwiza ndumufasoni mwiza. Umuntu akubajije ivyo urimwo, ivyo ukora, ukubayeho, amaplan y'ubuzima bwawe, ivyo ushaka gushikako, ivyo uriko urarondera gushikako, est-ce que harimwo l'inspiration de Dieu? Harimwo icimana iriko iravugana na wewe? Hariho icimana iriko irakurongoramwo? Canke n'ivyenda uvuga uti no, ndiko ndarondera ubuzima nk'abandi bose, ndi ngaho i Bujumbura nabona ingene bimeze, ubu bukene tuza kubigenza gute? Nogira Imana nanje nkaronka ivyo kuja hanze, nanje nshaka gushika kuri ibi iya, nanje abo tuvukana bashitse nanje. Est-ce que uri kubaho selon ko abandi babayeho, uko societe yanyu igize, uko canke uvuga uti oyaha iyi nzira sinapfuye kuyifata, iyi direction sinapfuye kuyifata, ibi hari ico turiko tuvugana n'Imana, hari ico Imana yambwiye, hari ico Imana yabwiye ubuzima bwanje. Rero ukaba uri kubaho ataca Imana muriko muravugana, ariko uri umwana mwiza ufite ingeso nziza n'indero nziza, nagenda kubwire ngo uri muri kategori y'abari charnel. Rero ijambo ry'Imana rikatubwira ngo umuntu ariko abaho selon la chair, umuntu ariko arongorwa na nature yiwe isanzwe, umuntu ariko arongorwa na ce qui se passe ici mu buzima ngaha hanze busanzwe, Bibiliya itubwira ngo ne vous y trompez pas mes chers, on se moque pas de Dieu. Kuvuga bene data, reka ngerageze kuvuga aka kajambo mu buryo bworoheje. Buriya mu mitwe yacu twibaza ko iya moyen kwikawusha Imana. Kandi genda babwira akantu kari simple, kwikawusha Imana nivyo vyoroshe kuko vy'ukuri Imana iragorana. Nta muntu numwe arigera pima ngo agendane n'Imana akubwire ngo ntigorana. Azobaye karakubesha canke ni bwa bwoba bwo guca bugufi ugatinya, ariko Imana iragorana. Urumva Imana irubahuka aussi, urumva Imana yashobora kuza ku muntu nka Maria ari muri projet ya mariage, afise umufiance bapanze ryari bazogira mariage, siko hamya Imana ikamubwira ati we ngenda gutera inda. Kandi ubu reka azamubwira ngo wagiriwe ibakwe uzovyara umwana. Ibakwe ok, mais la vie d'ici, uwo bafasha sambana bamwicisha amabuye. None jewe inda mfise fiance, nzomwexplica gute yuko ata muntu numwe twaryamanye? Est-ce que tu as pensé à moi? Est-ce que tu as pensé à ma vie? Kandi nkuko umuntu yovyibaza, effectivement Yosefu yaradesize kumuheba. Mbere avuga ati sindamukemesha ntibava bamwicisha amabuye, ariko reka ngo ndamuhebe, ngo yahisemo kumubenga mu mpisho, reka ndisparese, reka nyike, reka mbari iminsi ntishura message, reka ndamubloke, reka buhoro buhoro mfata indege, je disparais. Ariko Davidi ari muri ayo bambe Yosefu ari muri ayo mapla, siko ari muri ayo maplan, ikintu cabaye niki, Imana yaje iramuvugisha, kubera yuko Imana itegezwa kubidefanda kuko niyo yabizanye, niyo yabitanguye. Iramubwira ati ntumuhebe, ijya ndafise si y'uwundi mugabo ni jewe. Rero iyi Mana kubana nayo no kugendana nayo, tugendana n'Imana yubahuka. Urana biragoye, murana mu rugo monsieur madame bitwa ko bafise imico imwe, Kirundi barezwe kimwe etc. Genda mu babaza bubatse baraza kubabwira ingene bigoye guhuza n'umuntu. Twe natwe dusabwa kugendana n'Imana itubwira ngo nk'uko isi n'ijuru bitandukanye, ngo niko ibyimviro byanje bitandukanye n'ivyanyu. None we twobana gute? None we twogendana gute? Rero ico Bibiliya itubwira, kuko no munsi turihenda, turasa ama standard mu ma église yacu atandukanye, turasa ama standard twemera nk'abantu nk'abakizwa. Abameze uko barakijijwe, ujya ntarakizwa, uyu yashitse kugakiza.
ngaha hari abadamu benshi muri mwebwe mwoja ngaho muri Pentecote nayo maruja revre yanyu nivyo siko ntibobemera canke ahandi hantu hamwe siko. Rero abantu benshi ikintu nabonye ni ibice binini kwijana iyo wewe standard za eglise yawe zikwemera umengo na mahoro tugaca twicara, ariko sivyo. Ntitugendera kuri standard za eglise ko eglise ntizodukiza, eglise nizogutabara bikomeye. Nkeneye Imana dutahana turyamana mu cumba kugira ngo akaba kose iraha. Amen, amen. Iyo Mana rero kubana nayo no kugendana nayo ikarongora ubuzima bwawe siko nivyo bita kuba spirituel. Muravyumva? Kera Imana aho imvugisha ibintu ntashaka nkavuga ntavyo nkora kandi genda ndayikwepe. Nkaca nkwepa nkaguma nja mu bantu nkaja mu nduru kugira ntisubire kuvuga. Cendatse ko nigeze gukwepera Imana muri louange na adoration. Kandi muvuge ngo nibaririmbe bavuze induru nyinshi n'ibitari dusare tuvuge ngo Yesu arakomeye, ariko tetwa sindakumviriza. Rero kuba spirituel sukuza ngaha minsi yose, kuba spirituel c'est pas vya bintu byose mwibaza kubera wiyimye ibi canke wagize iki. Kuba spirituel nukubaho urongorwa n'Imana mu buzima bwa minsi yose, nugukurikira amashwa n'amadecision akurikiza uburongozi Imana irikizana ku buzima bwawe. Kuko ngira ndakubwire ngo Imana yakuzanye ngaho ifise umugambi. Igihe cyose utazobaho umugambi w'Imana ni nkuko Imana yoba yeshuwe icishaka ntigishitse ku bugingo bwawe. Rero kugira icishaka kishike ku bugingo bwawe wewe ukwiye kubaho uyumviriza ukayumvira. Igihe cyose rero tari kurabigira ukibaza, kuko ngira ndababwire ibintu byose biroshe gukweperamo. Nkuba gashava ngo turatangwa amasengesho ya 21 jours, gavuti ntubona iyi 21 jours n'amazi sinzonywa. Kuri kijya kibazo kiri imbere yanje n'amazi sinzonywa. Ariko ngenda kubwire ngo nugupfa wopfa. Hejuru y'ukutishugwa. Kuko ndashaka kubaga bene data ijambo ry'Imana itubwira ngo ne vous y trompez pas mes chers, on se moque pas de Dieu. Iyi Mana twaje musi y'inganji yayo ni Imana yabizanye, ni Imana yabitanguye, ni Imana bitarabaho yakreye, ni Imana yadushizeho ibintu byose bitarabaho, ni Imana yabishatse, ni Imana yabizanye. Rero sumukozi kubera je mfise urubanza mfise amakurse menshi mbwira ngo hey ibitambara ntibiri baboneka intebe iri kukodeshe, sivyo. Oya, ahubwo ni Imana twe twitaba urubanza rwayo ikatubwira ivyo dukora tukaza turi execute. Amen. Rero umuntu ari spirituel ni umuntu yatahuye yuko niwe alpha na omega siko, niwe yabizanye, niwe yabitanguye. Ibi rero sije ndamurongora niwe ndongora. Amen, amen. Rero hari abantu batari ko barongorwa n'Imana ariko bari muri eglise kandi bari mu bikogwa kandi nyene ubaravye n'abantu b'inyankamugayo n'abantu atamagafe barimwo n'abantu batagize iki, ariko nakubwira ngo ico ukora icari cyo cyose kizogushira hasi. Ikintu coneye kiduha kunesha isi niyo turiko dukurikira uburongozi bw'iyo Mana yacu. Kandi ubwo nabwo genda ndabukurikire nta numwe aza kumbwira ici Imana ikiravuga, ko aza kumbwira ici ikiravuga mu buzima bwiwe. So j'ai besoin jewe y'ukubana nayo kugira imbarire, kugira numva ici ikirambwira muri no minsi. Amen. Rero ijambo rivuga ngo ne vous y trompez pas mes chers, on se moque pas de Dieu. Ivyo umuntu abivye nivyo azokwimbura. Amen, amen, amen. Rero ba Kristu beza pe mwumva musa munamye misi yose kwa Mungu ngaha muri Life Center. Ndashaka ko mwibaza iki kibazo. We vyakweri hari affaire ufitaniye n'Imana vyakweri entre nous avoir ata bintu vyo kwibesha. Noneho nta ninyishu ndakubwiye ngumpe reka rero tubivuge biherere indani muri wari kuvyibaza. We kweri hari affaire ufitaniye n'Imana. Noneho wo kubaza mu muherukana ryari. Canke baso wo kubaza ivyanyuma mwavuganye nibi. Yakubwiye ngo iki? Murabizi mugakiza arigihe turimba ndimba ya Christophe Matata. Iyo umaze kugendana nayo ukabona kari ama histoire ya Maria, ukabona kwiza bakubwira ngo ubaka ubwato bitagira sense, ucika ikijuju abantu bakubone nabi, reputation yawe none kare etc. Nkiyo surtout wakuze uri umuntu afite reputation nziza, ukabona inzira igucisha mu mbengo, jege nabona incisha mu nzira, mbona n'abakizwa baza gupinga.
je nkacambwira Imana none gamana ushaka bibaze ngo sinkijijwe. Menkumva Imana ikirambaza ati ufise ikibazo c'uko bo bibaza ko ukijijwe canke jewe ndagushingiye ntaye n'amahoro. Ikirige ntawe ndayaza none ushaka kunteranya n'abantu bose. Rero hari igihe Imana ikugora kuko Imana iragorana, ndabibabwiye ndabasubiriyemo, Imana iragorana kandi ijambo ry'Imana ritubwira ngo Imana igora bikunda. Imana iragorana apana vya buhoro buhoro, birenze uruga. Nagenda nabwire ngo nta muntu muzopfa muhuye ku isi yo kugora nkuko Imana yo kugora. Imana iragorana. Hajya je nawe numva abandi bantu bavuga ngo Imana iragorana, hama nkaca ndabaza ntiyabagoye mu biki kugira ngo ndavyumvirize ni prepare umunsi izoza kubingora ko ntibizongore. Ariko naciye nsanga iji wanje ntingora muri vya bindi yagora kuri bajya, iji wanje iraza hikora, iraza hicokoza, iraza hisotora, irahazi kubera yuko ntiza mu buryo bwari bwo bwose, ariko iza mu buzima bufise intumbero, izifise ivyishaka gukuraho kandi izishaka kukwinjiza mu mugambi wayo. Amen. Rero ibintu vyose wokora vyo muri eglise, kuko murabona ama eglise yarabaye aruzuye kandi nyene nibisanzwe gusenga no kuza mu bakizwa nibisanzwe, vyarabaye normale surtout mu bihugu muri ibi bihugu vyacu. Rero abantu bose ariko ngenda kubwire ngo afere yawe na eglise ntizokiza ubuzima bwawe. Ariko ngenda gusubiriremo ngo ikintu conyene gise capacité yo kurokora ubuzima bwawe ni afere yawe n'Imana. Amen. Reka ngerageze kubazanira logique iri derrière tout ça. Siko ijambo ry'Imana ritubwira ko Imana mu kurema umuntu yaramubumvye mu vyondo, iramurema wese iramuheza. Ariko naho yamuhejeje yagumye ari gisitatu, yagumye ari kibumba kibumvye kiri ngaho. Moi je me dis ko muri ico kibumba carimo estoma, siko carimo umutima, carimo amarin, carimo foie, carimo bijya bintu vyose. Ariko ivyo bintu vyose naho byari bihari, cari gisitatu wohonyora ukakimena, wotahasi ukakimena, kuko nibumba ntaco kiri, nta buzima kiri, siko. Ariko ijambo ry'Imana ritubwira ngo kugira ico kintu kibe kizima, ijambo ry'Imana ritubwira ngo Imana yarafashe ihumekeramwo mpwemu wayo w'ubugingo, siko. Ihumekeyemwo impwemu yayo y'ubugingo, ico kintu kidevena, siko, une âme vivante. Nijya navuze yo muri ntuzeye 1 Corinthiens 15:45, siko. Ihumekeyemwo kidevena une âme vivante. Muravyumva? Une âme vivante, umushaha ufise ubugingo. Rero iyo tuvuze umushaha, murazi ko dukunda kubivuga ngaha aya, umushaha wawe ni wewe, ni personnalité yawe, ni ta façon de voir les choses, ni ta façon de penser, ni ingene ubona ibintu. Burya uyu mubiri mugiye kuraba uyu mubiri wacu ingene ufonctiona, ibintu vyose muzosanga uyu mubiri ufonctiona selon umushaha wacu. Nico gituma muri Bibiliya hatubwira ngo ndifuza ko mutera imbere, ngo mugaprospera à tous égards, ngo mukagira n'amagara meza, ngo nkuko l'état de votre âme prospère. Kuko iyo umushaha utameze neza, amagara y'umubiri araba affect. Rero iyi mibiri kugeza mu kubona, iyo umuntu mu mushaha agize ikibazo, siko, muzora umuntu yatewe mu mutwe arabona abantu mwe mutabona, agatwengera abantu mwe mutabona, akavugisha kandi aho kamubwira uti ntabwo ndiko ndabona, nawe akabwira ati je ndiko ndababona ngaba aya. Kumva ugasanga habaye iki, habaye akabazo ko mu mutwe, n'est-ce pas? Siko. Rero we wibaza ngo ivyo ubona no munsi nuko amaso yawe akanuye abona. Ariko nabwe nti ayo maso nyene akanuye abona, habaye ikibazo ngaho indani yobona ibitahari. Rero twebwe iyi mibiri yacu ibeshejweho na eta y'imishaha yacu. Oro mu mushaha niho hari amasentiment yanyu, niho hari ama emotion yanyu, niho hari ubwenge bwacu, niho hari volonté yacu, siko. Niho hari personnalité yacu, niho hari notre façon de voir, niho hari notre façon de penser, siko. Uwo mushaha rero Bibiliya itubwira ngo igihe Imana yahumekeramwo impwemu yawe y'ubuzima, wabaye une âme vivante. Bisigura yuko ata mpwemu y'Imana ntishobora kuba, uwo mushaha ntushobora kuba muzima. Turavyumva co kimwe? Amen. Rero Satani igihe aza guhenda Adamu na Eva,
mu gatondo nababajije aka kabazo nti mbega none satani igihe yaza guhenda Adamu na Eva ngo bakore icaha none igihe yamuhenda akamutubiza mu vyo yarahenze na ya mpwemu y'Imana yahumekera muri we. Eske impwemu y'Imana yarahendetse? Ariko munyemere ndavyita umutima n'umutwe kugira mushobore kubitahura neza. Siko? Nukuvuga ngo impwemu y'Imana ntiyashobora kuyihenda. Ariko nkuko twese tubikora kenshi, hari ama decision uja gukora mu buzima ukadesida kuzimya ijwi ryo mu mutwe. Murazi ko n'abantu batugora ingene tubagira kenshi mu telefone. Mubagira iki? Bloqué. Siko mubigira. Muraba bloka. Hari umuntu yambariye ngo yadesize kugira divorce, arambara ngo igihe nahitamwo kwahukana hari abantu na blotse mu telefone yanje kuko nari nzi yuko ayo makuru bakayamenya bikiba barandondera biruke bakora ibishoboka byose mpaka urwo rugo ndarusubiremwo. Uravyumva? Rero acavuga ati naraba blotse gushika igihe cararenganye habaye amagafa akwiye bidashoboka ko nsubira muri gwa rugo niho nasubiye kuba debloka. Rero ndashaka kubabarira ngo iyo dushaka gufata ama decision mabi mu buzima, iyo dushaka gufata ingingo zibi mu buzima, iyo dushaka gufata direction zitarizo mu buzima, hari ibintu bidusaba kubloka mu buzima bwacu. Kubera yuko uvuga uti iki kitabaye bloke kikaguma kivuga kirungika ama message, ntibishoboka ko ndonka la force yo gukora iyi decision yanje itariyo. Rero bisaba kuyibloka. Uravyumva? Rero Adamu na Eva burya barablotse. Ils ont bloqué, ils ont supprimé, siko? Rero bikuyemwo ryajwi ryo mu mutima, bikuyemwo bakurikiza ivy'umutwe bahejeje kuwemeza, message umutwe uhejeje kuronka, baragenda bakora igafa. Ariko ngenda kubwire ngo biblotse contre quoi? Biblotse ya mpwemu yahubugingo umushaha. Rero ngenda explique ingene du fonctionne, ngenda kubwire ngo no nibi vya psychologie mona haguma hazi ibigwara vyinshi bitandukanye, siko? Nagenda babwiye nti uyu mushaha wacu iyo widekonexe, iyo wicomoye ku isoko ry'ubugingo, akagashaha gatangura gukora mu buryo buri désordonné. Ubu bwenge bwawe, aya masentiment yawe, aya ma emotion yawe, iyi volonté yawe, siko? Iyo vyidekonexe byicomoye ku isoko ry'ubugingo, bitangura gukora mu buryo buri désordonné. Kandi bitanguye gukora mu buryo buri désordonné bikoresha umubiri wawe ibiri désordonné kandi résultat zizoba catastrophique. Nico gituma je nahora ndibaza kera ingene Imana ivuga ngo Imana yarakunze ngo abari mwisi urukundo rutagira kagera gushika naho ngo itanga umwana wayo w'ikinege. Je nkavuga none gamana kuri ino si wararavye ibibazo turimo n'ivyo ducamwo, ego warakoze kudukunda kandi kwikura umwana wawe w'ikinege vraiment c'est quelque chose. Mugabo noye muri aya magogo wararavye usanga uduha umwana, hari uwo twagusavye natwe turavyara. None uduha umwana kuki? Ni wari gukunda bari mwisi mu buryo butagira kagero ukazana ibindi, ukazana ibiti vyama amahera. Ariko nagenda kubwire ngo Imana yakunze abari mwisi mu bwenge bwayo iravuga ngo aba bantu adasubiye gucomekwa ku mpwemu yahaye ubugingo ujya mushaha naho yoronka isi yose. Nico bituma ijambo ry'Imana ritubwira ngo à quoi servirait-il à un homme de gagner le monde si perd son âme? Ico yoronka cose agashaha karifutu, ivyo yoronka vyose agashaha karifutu. Rero adacometswe ngo asubire kuronka ubugingo buva ku Mana muri wa mushaha, kandi ngenda kubari ikintu kimwe, acometswe kuhoraho agasubira kuronka ubugingo buva ku Mana muri wa mushaha, situation ko yo komplika uko ariko kose umushaha utomoye urayitorera solution, urakemura kandi uramanya muvuga ati sinkemura utu twanje twonyene ndahitana nabajya bose vyamereye nabi. Rero Imana yarakunze abari mwisi urukundo rutagira kagero, itanga umwana wayo kugira giriki. Bibiri tubwira ngo yaje kugira ngo atureconcilie n'Imana, yaje kugira ngo adusubize hamwe n'Imana, yaje ngo tube connecté, yaje ngo ducomekwe. Bene data ndashaka kukubwira ngo kuri ino si udacometswe kuri source, udacometswe ku isoko ry'ubugingo, mu bwenge twibaza ngo hari ivyo tuza gushikako, ariko na Yesu yabivuze neza, yaravuze ngo sans moi vous ne pouvez rien faire. Biratugora gukwaya, bisaba imyaka myinshi na experience
kugira turuhe kugira ya conclusion ariko hakiri kare ndagucira gace mu bwenge bw'Imana icangombwa icihuta ikiri urgent ikitari ico gukinisha ico kugira prioritaire ico gushira imbere no kuvuga ngo vyose bipfe vyose vyononekare vyose bitakare bigenda uko bishaka vyose ariko ngume ncometswe kuko ninacomekwa naho vyose vyoba vyapfuye bigaherengetera isoko ry'ubugingo nagenda bwire ngo ubu bugingo bwaremye ibiriho vyose bivuye muri vide muri néant rero naho vyohera vyose iri soko ry'ubugingo rirashobora kumpa gukreya gushasha vyose bikagaruka rero icangombwa nukudacomogwa nukuguma muri connect kera nkiri muto namye mvuga kare ntiniyaza ko ariyo souvenir yanje ya mbere mfise kera nkiri muto nagiye kuraba ingene umukozi abaga inkoko muhira ubona hari igihe ubuzijya mugabo utazi ingene bigenda siko umukozi ngiye kumuraba yari kazibaga muri jardin yakabikorera muri jardin ngenda kumuraba ingene abaga baragafata nyene kwa kundi bagafata bafashe utuguru bagafyonze nyene bagaca bafata umutwe bagaca bawuca nyene murabiza amaze kubibona siko rero niyaza ko umukozi ise amuse kudukanga kuko abona ko twabaye traumatize atavyo tuzi ingene bigenda aragaca umutwe aje kugaca umutwe acarakarekura hari abantu banze kubona ingene agakoko baciye umutwe kamera kariruka kagasara kakanaguruka muravyumva rero karirutse karasara je turi muri jardin mbona gakatiye inyuma y'inzu kandi kagise tendance ndamubwira nti karagusize karagucitse ukabona ari tranquille aguma twenga karagiye ngo ntaho karoye karagurutse karirutse ntaho karoye kacitse umutwe ntaho karoye kubera iki naka déconnecté n'umutwe nagaciye ikigahama ordre y'ukubaho kuva ndagaciye umutwe katanguye processus y'urupfu kuva ndagacira umutwe kagiye mu rugendo rwo gupfa rero hajya naho ubona kiruka gasaze kaguruka meyo gafise kandi kagenda gasanzaza amaraso ahantu hose kagenda kagize iki hajya ntaho kariko karaja kaho kiruka mu rupfu umwansi w'iyo nkoko yari inde yari umukozi wacu apana twe tuza kuyirya akabonye gasara kiruka kagize iki yaguma ari tranquille ati ntaho kaja tanke naciye umutwe ntaco kaza gushikako siko rero nabwira namwebwe ijambo ry'Imana ritubwira ngo Satani nta yindi mission yamuzanye ngaha ku isi ku buzima bwanyu avuga ngo nta kindi camuzanye atari kwica kwiba no gusambura nta kindi camuzanye ku buzima bwawe rero Satani hari igihe turaba la journée mu gatondo tuvyutse turiruka simba ca muri vire igitoro cabuze ugacugenza gutyo ugaca hajya kubiti diri ngaho kagira iki bamwe ati Satani ehe kakajama washaka kwica no kwiba karirutse karagurutse kageze ngaha kavuga ati kari déconnecté taco gashika kuko n'umwansi wanyu arazi yuko igihe cyose muri déconnecté ku Mana shaka usare uguruke wiruke nta uri kuraja avuga ati kari muri processus y'urupfu Adamu na Eva babwiwe ngo nimwajya kuri kicamwa murapfa kandi bakiriye ntibaciye bagwa ngaho ngo tubone bapfuye ubwo nyene ariko bari bagiye muri processus y'urupfu rukurikirana n'uruvyaro rwabo n'abandi bantu bose rero ndashaka kubwira abantu muri ngaha muri kano gatondo abashinga ntahe abapfasoni siko mubatse ingo zanyu neza musabana beza mutwara ku ishuri mugiriki nagenda ngo iyo uri kuriruka hose udacometswe uri inkoko baciye umutwe kandi nagenda kubwire iyo nkoko ikiciruka hari igihe womengo vyakunze burya nabe niyumvira burya ijya nkoko murazi igituma yiruka kuriya aya ngenda bexwe igituma yiruka burya iyo uri muri danger cerveau yawe iratanga itegeko ku mubiri ngwaho karabaye kimbia bagira bakwica siko rero cerveau niyo tegeko yarikiraho umubiri w'inkoko hama baca barawuca ariko naho bawuciye amategeko ya nyuma ujya mubiri warose ni ngwaho karabaye kimbia
karabaye ntibakwice. Rero ko ariyo mategeko ya nyuma nico gituma bayirekuye ikurikiza ya mategeko iriko iriruka kugira ikiza ubuzima bwayo, iriko iriruka kugira yisove, iriko iriruka kugira ngo ntibayice, iriko iriruka kugira ishike ku bintu mu buzima, nayo nizoronka umugore hama yubake ivyare hama igwire. Ni ukuvuga ngo iriko iriruka ngo yubake ubuzima bwayo, ariko umwansi wayo ari we mukozi ayiraba avuga ati kareke gasare kaguruke kagiriki tonke na kadekonexe ku mutwe ntaho kariko karaja, kari muri processus y'urupfu. Nico gituma ijambo ry'Imana ritubwira ngo uzoshaka gukiza ubuzima bwiwe muri mwebwe azobubura, ariko uzokwemera bigatakara ngo bigapfa kubwanje, ni ukuvuga ngo nini connecta kuri yo, nirafata umwanya wo kubana nayo bintwara umwanya bimbuza gukora ikiya, hama ndiko nubaka ubwato butagira sense, ndiko ntwarinda kandi nagira nubake, none bica bigenda gute? Ariko justement ninemera gutakaza ivyanje kubwiwe, kubwa connection, kubwo tuguma turi abagenzi, kuko tuba turi fidele, ijambo ry'Imana rivuga ngo ariko uzokwemera kubutakaza kubwanje azoburonka bugwiriye, kubera yuko uyu yavuze ngo ibitakara byose bitakare, ariko jewe ngume ndi connecte kuri source y'ubuzima bwanje. Rero ikibazo gica kiza uno munsi, sinakubajije kuza mu misa, sivyo ndiko ndavuga, ndiko ndakubaza wewe uri connecte kuri source y'ubuzima bwawe, muvugana iki, yakubwiye iki, muherukana ryari, yaguhaye uburongozi ubuhe? Nirihe jambo rya nyuma basuheruka kubwiye? Hama wibaza ngo sindi connecte ariko ndiko ndiruka gushika ku bintu. Umwansi baramubwira ngo he karashitse ku bintu ma bambe wa mwansi, siko we karashitse ku bintu, ehe nana ikarubaka inzu, ehe nani yaronse umuduga mushasha, ehe nana aragize mariage, kuko Satani umugambi wiwe ni kwica, kwiba no gusambura. Rero neza ko Satani bamubwira abadayimoni kuri ya projet we yuko kwica no kukwiba, ehe arashitse kuri ibi, ehe araronse visa, ehe agiye Buraya, ehe bigenze gutya na gutya, ehe Satani akavuga ati no vous inquiétez pas, ndatekanye, tant que kari déconnecté kariko kiruka mu rupfu. En fait ukabonye kako kariko kariruka, wo kwibaza ngo kako kariruka karasiye ko karaja, ariko gaha umwanya kiruke kaguruke, ariko uza kuja kurondera ikiziga ciwe aho caguye. Ubu rero natwe mu buzima usanga twasaze, turiruka nagize ibi, nashitse kuri ibi, ndiko ndiruka nagize ibi nibi. Kubw'iyo mpamvu nta mwanya mfise wo kurondera Imana, nta mwanya mfise wo kubana n'Imana, nta mwanya mfise wo kuba connecte, nta mwanya ufise wo kuba connecte kuri source y'ubuzima bwawe, nta mwanya ufise wo kuba connecte ku kintu catumye uba umuntu muzima, catumye uronka umushaha ufise ubuzima, nta mwanya ufise, ata mwanya ufise. Reka ndabereke Adamu na Eva ngene batanguye kumera nk'inkoko baciye umutwe, siko? Adamu na Eva mwitongo rya Edeni ahantu hameze neza, tangorane atakibuze, bahejeje kujya kuri cacamwe. Murazi ikintu ca mbere cababayeko, babona bambaye ubusa, bari gusa, bagira isoni, bagira ubwoba, baja kwinyegeza. Ariko mureke kwiyumvira nk'abantu bo muri iki gihe, dusubire kuri rya epoke. Donc wewe ugize isoni kutambaye impuzu, et pourtant nta mpuzu zirigera zibaho kwisi, nta mpuzu zirigera zibaho, nta muntu n'umwe azambaye, wamye umeze uko, wamye uri gusa ubayeho neza, wamye uri gusa ufise amahoro n'umunezero, wamye uri gusa atasoni ufise, wamye uri gusa atabwoba ufise, wamye uri gusa Imana iza ntuje kwinye, wamye uri gusa. Nta mpuzu zirigera zibaho ku isi, nta muntu n'umwe arashona, nta muntu n'umwe aragira impuzu, ntibibaho, impuzu ntizibaho, kandi kanatsinda nta n'undi yambaye, mwese muri gusa. Nukuvuga ngo muri ca kibanza hantu nta cahindutse, ibintu bimeze kwa kundi, et pourtant vya bintu wari kurabona warubayeho meze neza, d'un coup utanguye kubibona, ubibonye mwisoni, ingorane, ubwoba, insécurité, wirutse kwinyegeza, uri futu. None hahindutse iki ko mubiboneka atacahindutse? Hahindutse yuko umushaha wawe widekonexe ku bugingo, agashaha kawe gatanga kuri en désordre.
nka ya nkoko nababwira uyiciye umutwe amaguru abakiciruka n'amababa abagikora malgré ko waciye umutwe ariko bitanguye gukora en désordre. Kubera iki? Kuko vyagenewe gukora neza bicometse kuri source y'ubugingo. Uburonda babarire ngo hari abantu babayeho n'imishaha iri désordonnée n'ama problème gusa. Ordre ya nyuma baronse niki? Karabaye kimbia. Nico bituma mbona abantu baguma biruka. Uno munsi umuntu akubajije ikikubeshejeho wewe, mbeshejweho n'iciyumviro Imana yankomunitse ndiko ndatonda nja muri ico ciyumviro canke mbeshejweho na karabaye. Ege muramvuga ubutumwa nk'ubu abantu bagaca bashavura ikangeze ngo reka shana ngo navuga ibi ngo niyivugire ngo oya nukuri ntaco bikababeshejeho na karabaye, emera kari ubugwayi ariko mu izina rya Yesu uze wiconnecte kuhoraho. Kuko reka ngandabwiye ikintu kimwe, benshi muri mwebwe uri kuriruka ngo karabaye kugira ushike kuri bijya bintu ariko ntiwaharuye yuko umutima wawe nta capacité yo kuresista iyo karabaye uri kuravuga ugifise. Ejo utarabishikako uraryama bakarindira kuvyuka bakabura. Nta bwenge burimwo ariko intango y'ubwenge niki? Kwiconnecta kuhoraho. Rero ndababwira aka kantu gabene data mu buzima nukuri urapfuma wemera igipfa cose gipfe. Igipfa cose gipfe bati ibipfa birapfa, ibisambuka birasambuka, ivyononekara birononekara, ariko ico ntemeye ico ntarekuye nukurekura connection yanje n'Imana. Iki sindekura kuko uri connecte kw'isoko ry'ubugingo bw'ikintu cose c'exista. Naho isi yovaho izuba n'inyenyeri ibi vyose bikagarama bikavaho, jewe nkaguma ndi connecte ibi yo bigarukana vyose ndabibona, tukabaho kandi nkabaho neza kurusha. Amen. Abantu benshi bakubwira ngo nta mwanya, kubera iki? Ngiye kurondera ubuzima. Ubuzima ndashanga. Nabwiye abantu mu gatondo umugenzi wanje mereze kuri aho karorero twaba turavugana mu ndwiza bambe iheze ari mu bibazo kandi vy'ukuri agowe amerewe nabi. Mugabo two turaganira ku telefone, mugabo two tuganira yandondeye kuko akeneye imfashanyo kuko bitameze neza. Siko watabizi nagenda babwire yuko je narize ishuri rya coaching, donc ndagira coaching. Rero mporangira coaching ku telefone n'abantu tukaganira akandi hamahera. Mwari muzingo rero yari muri cadre ya coaching, mais comme ari umukristo urumva n'ibyo ubukristo turabishiramo. Siko rero uwo muntu turiko turaganira yaramerewe nabi. Muramaze kubona ahigi umererwa nabi ukumva ko n'amagara ari karahitanwa muri uko kumererwa nabi kwawe. Siko so atashobora kuba amagara yo mu mutwe canke amagara yo mu mubiri. Siko ukumva ari karahitanwa. Siko rero tuganiriye arambwira ati nta kintu na kimwe kigenda, ndihagarara ko mugabo j'en ai marre, sinshaka gusura kwihagarara ko. Siko j'en ai marre, rien ne va. Ndambwira nibiki bitagenda ngo nta na kimwe kigenda, ngo je n'umugore wanje nta kigenda. Abagenzi banje nta kigenda, abantu bitwa kara abagenzi banje babiri mfise twarashwanye ntituvugana ntituri. Arambwira ati business yanje nta kigenda, ibintu bimeze gutya na gutya aya. Jenta namaza nti noenda kwazi ikintu kimwe ko wambwiye abo mwashwanye no na business itagize, ariko ukumva ko ica mukuru uri kurambarira n'ubwoba burenze wumva ufise. Nkambwira ufise ubwoba bwiki? Ndambwira nti tugende buhoro tugerageze kuvyinjiramo turaba ubwoba ufise. Ndambwira nti ufise ubwoba bwiki vyakwere? Arambara ati mfise ubwoba bwo kuba umupapa. Si ubwoba bwo kuba umupapa? Ndambwira nimbwira mu vyaro undi mwana. Ndambwira wofise abana batanu ufise ubwoba bwo kuba umupapa koma.
justement ngo nico ngo ndabaraba nkabiyumvira nkimvira kazoza kabo nkimvira ukuntu bazobaho nkimvira yuko akazi kanje kari muri riske yo guhagarara uravyumva hama nkibaza ibi bintu bizogenda gute nkabura ingene bigenda kandi uko kumererwa nabi niyo tension birimwo mu bituma shwana n'abantu nibaza ko hariho n'amahera nemveshije muri business itaragarura inyungu ivyo vyose nguma nivira ko noba nemveshije nabi nkaca niyagiriza ko ari ubugaba nakoze donc merewe fo nta kigenda je nabwira umugenzi wanje aba muri Europe ndamubwira nti none ndakwaza ikintu kimwe je na fo baziti ko turavugana wari kunyereka yariko aba d'abord abantu benshi ba muri Europe usanga ba mu tu appartement muga wewe aba mu nzu yiwe mu rupangu rwiwe gugaye siko ndamubwira none wewe la fois passée wanyeretse mu rupangu rwawe uriko wubaka piscine none umbwira gute ngura Kenye uriko wubaka piscine mu rugo rwawe acambwa ati justement ijya piscine ndiko ndayubaka kuko ndiko ndabona ingene ibintu mbona umengo ejo ndabona ingene bizopfa bizogenda nabi ati rero nadesize kubaka piscine kugira inzu yanje ndayiha agaciro ejo ivy'akazi vyose bihagaze nkayidandaza basi impa amahera arenza ayo nayiguze okay sawa hamaramba ati rero urumva ikibazo mfise hejuru y'ijya nzu ngo mfise andi ma appartement atatu naguze ariko iya mbere nashatse ko bagira ama travaux ya rénovation kugira ntangure kuyikodesha entreprise nahaye ngo igire rénovation yaciye yugara haheze umwaka banke iguma inyishuza Denis nateza kwishura ku kwezi nguma nishura kandi inza atacikiranyinjiriza ngo iyindi ya kabiri bayikodesha chambre imwe chambre zibiri zarafashwe ariko hariho chambre imwe itagira umukiriya ngo iyindi ya gatatu yakora ibintu vya Airbnb ati mugabo hasohotse itegeko ni nk'ivyama maison de passage ahantu iri hasohotse itegeko yuko kizira ko ivyo bintu vy'ama maison de passage basubira kubigira ati donc urumva Jenda ndivane umuntu arantelefone karambwira amagogwa yiwe yose uyikwibwira Denis Kagisye akodesheje akazu ka leta kamahera amajana nka mugabo uragowe kundusha uragwaye ugira upfe uri futu uri mu gihugu giteye imbere uri ku telefone jewe je nanje nicaye niko ndibaza nimbe burya problème no bafite mu buzima yo bari yihe mubiboneka no mubifatika ni jense ama problème n'est-ce pas kandi yararongoye asabana batanu jense muravyumvaga bene data none ugira upfe siko ugira upfe uri muri panike vyakomeye kabaye rero mu nyuma ikintu namuganirije namwariye niwe ndakwazega ivyo bibazo vyose bihagaze imbere yawe ninde ari censé kubitorera solution arambara ngo ni jewe none wewe uri censé kubitorera solution uri muri état iyihe ngo ndi futu ndavuga ya uraborejwe n'ingorane nta bwenge bwo kwiyumvira bukwiye ufise nta mutwe wo kwiyumvira ukwiye ufise uri futu uri muri panique uri kugira ama crise de panique uri futu none nimba we uri futu naba bana batanu twavuga ninda barondera kazoza we uri futu none ngo siyo ngorane ngo tubona gutelefone reka ronda kwereka aho tuja inyuma guhera siko ndambwira nti mu bisanzwe état de ton âme iri futu urababaye uri mu bwoba karabaye barayiraguye etc siko kandi yo état de ton âme ni censé gutora ama solution kubigukikuje n'est-ce pas rero il faut que l'état de ton âme itangure kamera neza kugira état de ton âme imere neza état de ton âme yaremewe kuba connecté ku mpwemu y'ubugingo kuko impwemu y'ubugingo bibiri tubwira ngo aproduiza muri mwebwe amahoro umunezero umutekano ubugwaneza patience fidelité ni kuvuga ngo mpwemu uhoraho jewe ndi connecté kuri we aproduiza dans mon âme ikintu kizima kandi aproduije ikintu kizima ndashobora kuba nkikujwe n'ibibazo gusa ariko muri ivyo bibazo je nkabona solution alors kundi vyamuhitanye yapfuye rero aho bahera priorité ico bahera ko nikihe c'est l'état de ton âme amen bantu muvuduka mukiruka mukagira iki tant mieux ni muvuduke ni mwiruke ariko banza mu vérifier murabe ko l'état de votre âme imeze neza amen hama mwibuke ngo nta kindi na kimwe gifite capacité yo kugaburira yo kuvura yo kurestaura umushaha wawe atari mpwemu uhoraho
rero ibi si ibintu byo kwikura, gusenga si ibintu byo gutirisha no kwikura. Nico bituma ijambo ry'Imana rikubwira ngo ne vous y trompez pas mes chers, erega ngo ntawubesha Imana. Ni waba connecté mu by'impwemu uzokwimbura ubugingo, ariko ni wideconnecta, ariko ukaba umuntu mwiza w'umunyabwenge kameme yiruka kurondera amasolution, utakufa. Gane wabaraho utakufa rufu rubaya. Rero ikiza imbere ya byose, Imana ntiyihenze gutanga umwana wayo ngo aze kutureconcilier nawe. Ikiza imbere ya byose ni ukuba connecté kugira ngo nuzuze. Bene data, abantu bari connecté barateye ubwoba. Be wa mugore yarashiriye umwana yapfuye, Eliya, siko? Elisa, urano umumama, basinsigira mvuge n'umupapa yo kwihagararako, umumama, uje wafusa. Waziga bene data guterura mu kigomba wafutse gutya hasi. Ukabuze gusiga iziga c'umwana wawe. Umwe ufise, atawundi wigeze uvyara, umwe umoya tu. Atawundi wigeze yapfuye. Apfuye giturumbuka yajyamye usanga yapfuye, ntuzi n'icamwisha. Aragupfanya gupfiriye. Ariko ashise imbere y'umukozi amubajije n'amahoro, ngo n'amahoro byose ni neza. Byose ari umumama yovuga ivyo bintu. Aho ndakubwire ngo mpwemu arafise capacité yo kuhanda umushaha wawe kuvuga gutyo malgré la situation. Mwishengero mu ngoro y'Imana partout dans le monde twirirwa tubonana n'abantu, twirirwa tuvugana n'abantu, nta kintu kindengera jewe nk'iyo mbonye abantu b'impwemu ibintu ariko aramvugisha mu gihe cy'ibibazo. Nsigara nibaza none ibibazo byabaye canke nije nihenze, ariko ambwira ibi kandi yashikiwe n'ibi iyo. Mpwemu uhoraho arafise capacité yo kurestaurer ton âme. Mpwemu uhoraho arafise capacité yo kuzuza amahoro mu mutima wawe. Mpwemu uhoraho arafise capacité yo gutekanisha umutima wawe. Mpwemu uhoraho arafise capacité yo kuzana ivyizigiro mu mutima wawe. Mpwemu uhoraho ahantu ata kintu na kimwe kiboneka kizima, arafise ama capacité yo kuguha ama vision akakwereka ibintu abandi batariko barabona. Mpwemu uhoraho arafise capacité yo kukugira muzima au niveau de l'âme. Kandi Imana ntiyageneye umushaha wacu kuzohazwa na situation nziza zo hanze, yagenewe yuko uzohazwa na mpwemu w'Imana, hama uyu mushaho kaja kubaka situation nziza hanze. Nico gituma uvuga uti priorité numero 1, onona byose, ica byose, kuraho byose, mpombesha muri byose, shaka kugira iki, twara, beba. Ariko mpwemu uhoraho ntamveko. Mu gatondo nababwiye uwo mugenzi nako ndababarira arafise nationalité yagiye hanze ari muto ya imyaka 3. Francine. Asi wenda mubeshe. Muravyumva rero. Nagenda abwiye n'umujama wanje yagiye hanze kera arafise nationalité. Rero je naramuravye ga bene data. Entre nous les Burundais, tuvugana ukuri entre nous à voix basse. Ndaramujama wanje afise nationalité, ari mu bibazo by'abantu bafise inzu ise piscine itaragira n'ama appartement 3 agize iki. Je ndamuraba turaganira, ncasigaye ndaza nawe kwera Imana yanje uyu muntu none ubuzancuti zanje zaca Serbinazo. Na n'urupapuro bararonka ibi byo kwimvira ko bokubaka basha biri kure nk'ukwezi siko. Nkatamva none nimba uyu ugamana ari installé afise nationalité amaze kubaka ibi byose, nimba ari muri iyi eta none babandi nabo batarabasuri ko badahava babirukana, amategeko aguma hinduka, adashobora kuronka akazi kari normale, bikimeze gutya, wewe ari censé kuba muri eta iyihe nimba uyu ari muri eta. Hama ba Serbi ndabavuye ko ncangaruka kuri bene data mutararonka visa na Serbi tarakunda. Kachaza none gamani wacu naho. Angela ndababwire ngo ibanga ni rimwe, kuba connecté ku Mana bizana ubugingo kandi ubugingo busagutse. Amen. Amen. Urashobora kutavyemera ukabanza ukigeragereza, ariko iri jambo uzogibuka uzogaruka hahandi. Gusa ikibabaje nuko iyo utakaje imyaka myinshi uyerera mu bitagira ikimazi bikonona bigusambura, niyo ugarutse
ntugire ngo uzoca wubaka mu minota 2 oya bizogusaba igihe cyo kwiyubaka kirekire rero hakutakaza umwanya nuze kwa Yesu hakiri kare nuba inshuti yiwe hakiri kare nimukundane hakiri kare nimugire uwo mwanya amen amen kubera yuko yakuzanye ngaha kugira guha ubugingo kandi ubugingo busagutse amen kandi ntiyakuzanye uko ariko kose yaje afise programme ku buzima bwawe arazi ico yagushiriye ngaha amen mani bahezagire kadusenge oya abantu b'Iburaya banshwaniye baranyumva nta kundi kandi ngo minsi yose nguri ku buryo ngo uvuze Iburaya ngo wamuvuga ibintu bibi ngo vuga byiza navyo nukuri birahari kandi biruzuye kandi je sindiko ndababuza kugenda gusa ndiko ndakubwira ntiwiruke nk'inkoko baciye umutwe amen bugijya nkoko iyabuze ubwenge ahakwiruka ihunga yobanza ikagaruka igafata umutwe ikikonekta siko natwe rero hakwiruka duhunga ata mutwe reka tugaruke twikonekte ku isoko hama twiruke mu vy'isoko irikira turongoramo amen amen data ndagushima ko ari wewe soko nziza y'ubugingo bwacu mana umuririmbyi yavuze ngo menye ko isi ataco itanga kirenze ubuntu bwawe mana iyi si ntaco ifise co duhaza iyi si ntaco ifise co dusatisfeza iyi si nta kintu na kimwe ifise co garantiza sécurité yacu nta kintu na kimwe ifise co tekanisha imitima yacu nk'uko wobikora ariko mana wewe uri isoko ry'amahoro mana nk'uko ijambo ryawe ribivuga ngo amahoro aruta uko yomenywa n'umuntu wese azigama imitima yacu muri Kristo Yesu mana uri isoko ry'amahoro aruta uko yomenywa n'umuntu wese amahoro adakangwa n'ibihe amahoro atraverse ibihe amahoro aresista ikintu cyose uri isoko ry'umutekano atahandi hantu atakindi kintu twobikuramwo mana uri isoko ry'umunezero atakindi kintu na kimwe twobikuramwo mana ni wewe waje ni wewe wizanye ni wewe washatse kuza ngo twiho connecte ni wewe waje kuturondera ngo dusure kuba inshuti dusure kuba abagenzi ni wewe washatse ko tuguma turi kumwe mana tuguma turi connecte tuguma tuganira tuguma tuyaga mana tugira imyanya kugira ngo udukunde utwuzuze mu ivyawe mana uri imana isorora uri imana itanga ku buntu uri imana igira neza uri imana nta ciza na kimwe tuza kugusaba kirenze ivyiza wewe wiyumvira ku buzima bwacu mana ndasenze ngo mu izina rya Yesu wugurure amaso y'imitima yacu wugurure amaso y'ubwenge bwacu kugira ngo iri banga turyumve iri banga turitahure kugira ngo duhishurirwe mana tubimenye maze bidufashe kumara umwanya mu vyawe mana maze bidufashe kuguma mu vyawe mana kuba mu vyawe mana kugumana na wewe kugendana na wewe no kwirinda kuja hanze y'ivyawe mana urakoze mana ko ugira neza ndasenze ngo iri jambo rihindura ubuzima bw'umuntu wese aryumva ni mu izina rya Yesu dusenze amen amen